Karjalan pienies hyväksyy uudet rajoitukset koronavirusan leviämisen estämiseksi. Nykyi autobusoissa ja trolleibusoissa käytössä olla vaikuu puolet istuinpaikoissa. Enempi tätä lukumieriä matkuniekkoa ei saa olla. Pideogurahvas pysyttäisi loiton batoina toises. Se koskoukui linnan mugai piirilön välisiä autobusoiki. Entiselle matkuniekoil, sago šoferil da konduktoral, pide olla muaskois da käsinehis. Ken vahnimbis tahtos guhien lapset opastuttas kois, voi kirjoittaa pakitsuksen školah. Sit lapsi rubiu opastumah kois, personaalisen opastuspluonan mugah. Eglemiian tasavallas oli pandomerkil kaikki suurin koronavirusan tartundan suonuzien lugumieriu. Kolme saadua 78 hengiä. Heis 50 kolme ollah pahattavas kunnos. Yksi ylen pahas. Yksi ristikansu kuoli. Pagin on vuvennu 1947 rodivunnos Petrosko Lazas miehes. Koronavirusan lisäksi hänellä oli muutakin pahoa taudia. Tervehtyi 75 henkilöä.